Movimentu Feminizmu Baze Espasu Buibere rekomenda ba Prezidente Horta labele trai povu hodi fó indultu ba eis-padre Daschbach. Liuhusi konferénsia imprensa, sesta-feira ne'e, iha Komité Populár HAK Farol, Dili, Movimentu Feminizmu Baze Espasu Buibere hato'o asuntu ne'e liga ho lista indultu ba prizioneiru lubuk ne'ebé governu manda ona ba xefe Estadu, inklui kondenadu Richard Daschbach. Tuir planu, Prezidente sei fó indultu ba prizioneiru sira-ne'e iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23 iha 20 de Maio tinan ne'e. Prezidente nu'udar laureadu Nobel da Paz labele hakoi justisa hodi fó fali indultu ba Daschbach. Tanba bainhira ida-ne'e akontese, makanek ne'ebé vítima sira iha tinan naruk nia laran sei la kura no kontinua halo sira sai vítima liután. Rejeita indultu ba Padre Richard Daschbach labele trai povu. Nu'udar sidadaun nasaun ida-ne'e nian, no nu'udar joven ne'ebé fiar tebes iha justisa, dignidade umana, no direitu ba ema oprimidu hotu, ami hakerek ba ita-boot ho hirus no aten-brani kona-ba lista indultu nian ne'ebé submete husi nonu governu ba ita, ne'ebé inklui eis-padre kondenadu ida ne'ebé hetan kondenasaun ba nia aktu abuzu seksuál hasoru labarik sira iha Topu Onis Oekusi. Exelénsia, ita-boot nia naran koñesidu iha mundu tomak nu'udar manán-na'in ba Prémiu Nobel ba Pás nian, símbolu luta Timor nian ba justisa no autodeterminasaun. Ita-boot hamriik hasoru okupasaun, opresaun no luta sira ne'ebé lian-laek. Ohin, ami husu ita-boot atu fó onra ba legadu ne'e, la'ós ho liafuan, maibé ho asaun mós. Fó indultu ba komutasaun de pena ba mane ida ne'ebé hetan ona kondenasaun iha tribunál tanba komete abuzu seksuál, ne'e la'ós hahalok laran-luak nian. Maibé, ne'e hahalok ne'ebé hakanek povu. Indultu ne'ebé ita sei fó, fó aumenta kanek ne'ebé tinan naruk ona seidauk kura, ho trauma sira ne'ebé sei kontinua iha vítima sira. Ita preokupa kona-ba predadór ho idade boot hela iha besi prizaun laran, maibé ita la hanoin labarik sira ne'ebé ho idade sei ki'ik de'it tenke sofre iha prizaun ida ne'ebé ita la hetan ho matan. Ida-ne'e la'ós trai de'it sobrevivente sira husi abuzadór ne'e, maibé trai mós prinsípiu direitus umanus sira, Estadu nia direitu no justisa nian ne'ebé ita-boot nia naran reprezenta kleur ona no mundu mós koñese. Desizaun ne'ebé ita atu foti labele haketak hosi estrutura podér istóriku sira iha Timor-Leste. Bainhira Estadu hili ita atu proteje predadór ho podér ne'ebá, ne'e la'ós neutralidade, maibé ne'e komplisidade. Ami husu ba ita-boot, favór, labele fó indultu ba eis-padre Richard Daschbach, labele trai povu, labele hakoi justisa iha manta impunidade nia okos. Nune'e mós Amandinha da Silva, membru Movimentu Feto, reforsa, karik indultu ne'e Prezidente fó duni ba Daschbach, mak sei prejudika ba Prezidente rasik nu'udar Prémiu Nobel da Paz. Se ida-ne'e akontese duni, signifika hatún imajen la di'ak husi Prezidente da Repúblika hanesan laureadu Nobel da Paz. Ha'u hanoin Prezidente rasik hatene ninia figura hanesan laureadu Nobel da Paz ba direitus umanus, ne'e atu defende saida. Ne'e la'ós razaun atu fó perdua ba predadór ida. Se ita ko'alia kona-ba idade, prizioneiru barak idade iha prizioneiru laran. Tanbasá tenke ba predadór boot ida-ne'e? Nusá la ba povu Maubere nia oan hanesan prizioneiru ida iha ne'ebá, nia na'ok hahán, nia na'ok ne'e hodi fó han nia família, hodi sobrevive nia moris, nusá la fó ba ida-ne'e, tanbasá tenke fó ba ema ne'ebé mak iha podér boot, mak nia komete saida, violasaun ida-ne'e, ita fó fali ba nia. Enkuantu Nelson Roldão husu ba Prezidente Horta labele fó indultu ba kondenadu Richard Daschbach. Kultura abuzu seksuál sira-ne'e ba jerasaun sira sei tuirmai. Tuir loloos, ita-nia Estadu, ita-nia Prezidente da Repúblika, nia hanesan laureadu Nobel da Paz, nia iha duni kbiit ida atu kombate ida-ne'e iha ita-nia sosiedade. Ita labele husik ida-ne'e kontinua buras. Se agora ita fó indultu ba Daschbach, ne'e hanesan momentu ida ne'ebé mak ita hakanek liután kanek ida ne'ebé mak antes ne'e labarik sira iha ona, Ba tempu naruk, Dasbach nia sente ida-ne'e nia tama prizaun, sai kan nia remata ona. Maibé labarik sira kanek ne'e sei kontinua. Tuir loloos, hanesan Prezidente da Repúblika, nia tenke iha duni mekanizmu ida atu tulun mak labarik sira-ne'e liberta husi situasaun ida ne'ebé sira enfrenta hela. Labele husik fali. Depois husik fali ida-ne'e, tanba kestaun ida-ne'e, kestaun sira seluk. Ita-nia Estadu, liuhusi ita-nia líder boot sira, sira konfia sira-nia an, no sira hanesan kaliber ida iha Timor-Leste. Sira kontinua hato'o mai ida-ne'e, entaun na'ok-teen sira mós mai, sira fó indultu, ema predatór sira mós fó indultu, depois, oinsá ho povu ki'ik sira? Labele hanesan ne'e, ne'e toman aat, ne'e nu'udar kultura aat ida ne'ebé mak ita sei husik hela ba ita-nia sosiedade. Entaun ita la liberta karakter ema timoroan sira-nian, maibé ita hatoman sira atu kontinua haburas buat ida predatór ne'e iha ita-nia sosiedade. Portantu, Dasbach rasik nu'udar kondenadu ba kazu violasaun seksuál hasoru minoridade iha Topu Onis Oekusi, ne'ebé akontese iha tinan hirak liubá. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.